Nyob zoo yog nej xav kom kuv los qhia vib thi rub cov duab no na. Cov duab nyuam koj tus na liab liab qab zoo li no, thaum yus xav coj teeb cev khaub ncaws ces nej los rub li no, ua ntej ntawd nws los nkag tau Google. No hauv duab kuv khav ntag co xwb na. Nej los nkag hauv Google na. Nkag Google saum no, puas koj tij li peb nkag Google xwb mas yom. Nkag Google saum no ces, nkag Google ces nej los sau hais tias hub nees npaj no na, los yog nej sau tias hub nees npaj, nais npaj no yeej tawm yam nkaus. Nej xav tias nej nkag tau no ces nej nkag mus ntawm qhov hais tias phaj no, ntawm cov duab na, ces nws yuav pom zoo li no. Nej tshawb mus tsoom kuaj pom tus hub nees npaj uas nws tsis muaj khaub ncaws, nws yog kab tus na. Nws yeej muaj nyob hauv no kawg tab sis nej tsum siab ntev tshawb mus. Es thaum nej tshawb pom lawm ces nej nkag mus rau hauv daim duab hauv ces nws yuav muaj toj pais lawm xwb. Tej thaum koj tshawb mus tsis pom, tej thaum koj tshawb mus nws pom sai los. Cia nkag lo lus no, nws muaj ntau lo lus rau koj tshawb, koj tsum sau ntau lo lus nws mam thiaj tawm los. Tab sis xav lawm yog koj sau tias hub nees npaj no los yeej tawm. Thaum nws tawm pom li no nej saib zoo li no, nws muaj tej qho, cov hub no thiaj yog tus hub zoo li tus no na. Nej tshawb tshawb tsoom kuaj mus pom cov hub zoo li no na. Thaum pom cov hub zoo li no ces taum nkag mus rau hauv yom, taum nkag kiag mus rau hauv daim duab hauv yom. Ces lub sij hawm nej taum nkag mus no nws yuav pom ntau mus yom, nws yuav pom li no mus na. Ces nej mam phab nyas mus nkag zuj zus, nej nyiam daim twg nej rub daim ntawd los nej nkag nkag mus nws muaj ntau ntau cuag li os. Nws tsis yog tag li no, xws li nej nkag toj pais ces nws yuav muaj tawm ntau zog ntau zog los. Nkag pais ces haj yam tawm ntau zog los. Zoo li no ces nej nyiam tus twg los nej mam rub los na. Qhov no tshwm qhov qub na. Nws yuav tawm muaj hub txiv neej muaj hub poj niam tib si os. No yog tus hub txiv neej na. Nej nyiam rub los ces nej mam li rub los los tau. Rub zoo zoo yim xwb, rub ces nws yuav tawm qhov tias, ne, nej tsum mus xuas nej sab tes taum tau daim duab ntev ntev ces nws yuav tawm qhov tias download no tawm los ces nej taum qhov download ces nws yuav ban thwm mus cia rau nyob hauv nej lub xov tooj. Ces nws yog txiv neej yom. Nej xav tau cov duab poj niam ces nej kuj mus nrhiav, nej thaim kom rov qab mus pom tus duab poj niam ces nej mus nrhiav nyob rau hauv no xwb. Duab poj niam txiv neej los ntau, nws muaj ntau ntau cuag li, nej phab nyas nrhiav nrhiav mus tau tus kom nws zoo nkauj yom, nws muaj ntau daim duab. Nej phab nyas mam mam nrhiav pais ces nws yuav muaj ntau los ne. Nej taum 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 mus ces nws yuav tshwm ntau ntau li no los. Cov no yog cov lawv design lawv teb ne, yuav tawm cov zoo nkauj li no los ces thaum nej pais rub tau li no ces nej nkag mus hauv ces nej taum, nej taum ces nws yuav muaj qhov tshem tawm los qhov ban thwm los muaj pub ban thwm ne, cov duab nyob hauv no tej cov zoo nkauj. Nej mam phab nyas nkag mus ces tawm ntau ntau hauv no. Thaum lawv no coj tso tom nej lub xov tooj ces nej mam li coj mus xyaum teb hauv lub app uas dab tsi ne kuv qhia hauv yom, nej coj mus xyaum teb hauv lub app hauv ces nws lawv mas nyob ntawm nej design xwb vim kuv kuj tsis keej teb thiab. Leej twg tsis nkag siab tsi no los ho sau tuaj nug ntxiv yom.